Москвахь полицин белхочунна урс диттина жима стаг Бериев Ильяс полицин белхошна дӀавелла хилла цуьнан гергарчу наха. Талламхоша бинчу хаамца, Бериев дешнийн Веданахь вина ву 2001-чу шарахь. Кху беттан 27-чу дийнахь цо ворхӀазза урс тоьхна полицин капитанна. Ша Бериевс дийцарехь, дукха хан йоццуш цунна йиттина хилла полисхоша. И бахьана долуш цо сацам бина хилла, шена хьалха гинчу полисхочунна тӀелатар а дина иза вен. Къилбаседа ХӀирийчохь теракташ ярна бехке вечу Яндиев Аслан гӀортор еш флешмоб олу акци хилла Волгоградехь шоьтан дийнахь. «Кавказский узело» бинчу хаамца, «Save Аслан Яндиев» тӀеяздина плакат кар-кара а оьцуш, шайн сурташ даьхна Волгоградехь гӀалин юккъехь ворхӀ жигархочо. «Чеченфильм» студина дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна полицино курхалла лелорна. Бахьана ду Оьрсийчоьнан культуран министро Мединский Владимир инарла прокуратуре латкъам бар. Болчу хаамца, «Чеченфильмерчу продюсерша юха ца делла Ӏедало шайна делла ахча. Иштта студина 2011-чу шарахь Чехов Антонан дийцар бухе а диллина, «Тоска» кино яккха делла хилла 22 герга миллион сом. Ахча схьаэцна, амма кино ца яьккхина. Герз а, тӀеман гӀирс а чохь болу къайле карийна Итум-Кхаьллан кӀоштахь. Нохчийчуьрчу ФСБ-н белхахоша бинчу хаамца, цу чохь хилла йиъ мас-топ а, патармаш чохь долу яьшканаш а, тайп-тайпана гранатомёташ а, гранаташ а, кхиболу тӀеман гӀирс а, ткъа иштта молханаш а. Гарехь, и къайле хилла нохчийн тӀемалоша йитина.